Cześć! Chciałem Wam pokazać, co to znaczy, że Imago ma własne oprogramowanie. Jesteśmy w ogóle w moim demobusie, z którym mogę do Was przyjechać. Tutaj jest oprogramowanie sterujące na takim dotykowym ekranie. Na górze mamy przyciski, które sterują naszą drukarką. Jeżeli teraz wcisnę przycisk przygotuj, to drukarka zaczyna reagować, zaczyna się przemieszczać. Tutaj po lewej stronie mam magazyn obrazków. Mogę sobie taki obrazek ustawić w dowolnej pozycji i kliknąć jakiś szablon. W taki sposób mogę ustawić liczbę powieleń, jaką chcę na tym obrazku zastosować. W tym oprogramowaniu też mogę zobaczyć raport, więc mogę zobaczyć każdy błąd. Mamy też ustawienia profili kolorów, typu druku. Wszystko oczywiście jest w języku polskim. My to oprogramowanie rozwijamy, więc też jesteśmy w stanie dla Was zbudować jakąś funkcję, której jeszcze w tym programie nie ma. Wszystko stworzy spójne środowisko, przez co praca operatora, szybkość pracy drukarki jest po prostu szybsza i bardziej dopasowana do Waszych potrzeb. Także zapraszam do zadawania pytań. Dzięki, cześć!